อต้อนรับเข้าสู่สุทธิชัย Podcast ณ บัดนี้สนับสนุนโดย BitCup นึกถึง Bitcoin คิดถึง BitCup บริษัทกาแฟดำจำกัดตอนนี้เราติดตามสถานการณ์ที่กาซาสตริปฉนวนกาซาการสู้รบยังดำเนินต่อไปนะครับเมื่อวานท่านได้ฟังเสียงของท่านทูตอิสราเอลประจำประเทศไทยมองจากแง่มุมของอิสราเอลวันนี้ผมขอนักวิชาการของฝ่ายปาเลสไตน์ซึ่งตอนนี้อยู่ที่ฉนวนกาซาเลยนะครับเสียงอาจจะไม่ชัดเพราะว่าอินเทอร์เน็ตนั้นอยู่ในภาวะค่อนข้างจะมีปัญหาแต่ว่าอาจารย์อาลีจัดบาเป็นนักวิชาการที่อยู่ที่กาซาสตริปขณะนี้Hello Mr. Ali Jadba can you hear me Mr. Jadba Can you hear me มีปัญหาเพราะว่าอาจารย์จัดบ้านเนี่ย Yeah. Okay. I'm with you, sir. Hi. Yes. What is happening in Gaza Strip today? Yes, Al Jadba, yes. Yes. What is happening in Gaza Strip I hear today? You and yeah. Uh-huh. What is happening in Gaza Strip today? Yeah. Okay. First of all, sir, I would like to thank you and Thai people for having me today. Thank you. Do you hear me now? Yes, I can hear you. Yes. Hear me? Yes. Hello? Yes, go on. I can hear you. Yes. Mr. Leon? Yes, I'm speaking. Yes. Mr. Leon, do you hear me? Yes, I can hear you. Yeah. First of all, I would like to thank you for having me here. I would like to thank you. Yes. My greeting and my thanks for Thai people. By the way, I have visited Thailand in 2019. I see very generous people. I love Thailand and I love the Thai people also as well. Thank and you. I hope to back again or to visit Thailand again. Thank you. Our topic today about what is going on in Gaza Yes. or in Palestine in general. Yes. As you know, Palestine is suffering from Israeli occupation. Is the longest occupation in all over the world. What is happening in Jerusalem, you know, as international law or a humanitarian international law, Al-Aqsa Mosque and Jerusalem is a city for Arab or for Muslims because this city is a holy city for Muslims and Al-Aqsa Mosque is a holy place for Muslims like Al-Qiyamah Church for Christian, like Nativity Church for Christian also. So Israel every day from 70 years ago until now needs or want to take over Al-Aqsa Mosque to convert it to a church for Jews. But this place historically is for Muslims and is a holy land or a holy place for Muslims. Israel last few days or last few weeks, Israel extensive their aggression actions in Al-Aqsa Mosque or nearby to take over this mosque. Muslims in West Bank and in Palestine and in Gaza demonstrated for this action to retrieve their rights. But Israeli forces don't stop. They go on what they behave in a brutality way. So people in Gaza started to demonstrate it or show, peaceful demonstrations to show people or countries or international community
that Israel yes Mr. Ali Jadba wants to take over our lands, our holy places, our holy mosques. yeah So let me translate for a after while that, Israel started to attack Gaza. yes Israel started to attack Gaza by F-16 or F-35 warplanes. Yeah. yes let me translate a little bit อาจารย์ So อาจารย์อาลี okay. จัดบ้า You want to translate? Okay.อย่าอาจารย์จัดบ้าสอนหนังสืออยู่ที่มหาวิทยาลัยเอลอักซาอยู่ที่กาซานี่แหละครับนี่ตอนนี้เสียง You want to translate? yes อินเทอร์เน็ตไม่ค่อยดีนักนะครับแต่ว่าท่านยืนยันว่าที่เยรูซาเล็มเนี่ยมัสยิดเอลอักซาเป็นของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวมุสลิมแต่ว่าอิสราเอลนั้นพยายามที่จะเข้ามายึดและเข้ามาก่อกวนทางด้านชาวปาเลสไตน์ก็เดินขบวนอย่างสงบสันติแต่ว่าก็ถูกปราบปรามโดยทหารของอิสราเอลอย่างรุนแรงอย่างดุเดือดซึ่งก็ก่อให้เกิดความไม่พอใจเป็นอย่างยิ่งฉะนั้นชาวปาเลสไตน์ที่อยู่ในทั้งเวสต์แบงก์และฉนวนกาซาก็ต้องป้องกันตัวเองต้องต่อสู้เพราะว่านี่ถือเป็นการรุกรานจากฝ่ายอิสราเอลอย่างจงใจทั้งที่รู้ว่ามัสยิดแห่งนี้นั้นเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นที่ประชาชนชาวปาเลสไตน์ชาวมุสลิมทั่วโลกถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างยิ่ง Yes is there still fighting going on in Gaza Strip Yeah. So Israeli forces and warplanes and troops around Gaza started to targeted all Gaza. So it started to targeting infrastructure such as electricity, such as water pipes, such as sewage water, main roads, and they started to cutting the main roads to hospitals to prevent wounded people or injured people to reach or to approach to hospitals to take some aids or first aids, as you know. And started to attack high buildings, more than 180 towers or high buildings was demolished by Israeli forces in the last 10 days. How many during buildings? This aggression on Gaza Strip. How many buildings have been bombed? How many buildings in Gaza have been bombed so far? Yeah. ครับอาจารย์ Yeah. About 180 high buildings were attacked or were bombed by warplanes. These buildings, including families, habitants, families, including international journalists, offices, commercial companies, many things. They attacked or bombed everything in Gaza, human, economic, and journalists, to prevent the journalists to show the reality. Yes, let me translate. อาจารย์ 66 schools, 66 schools were damaged by these attacks. Yes, let me translate. More than Let me translate. อาจารย์แอลจัดบาซึ่งตอนนี้พูดจากที่กาซาเลยนะครับบอกว่าทางอิสราเอลเนี่ยถล่มทางอากาศเป้าหมายตึกถึง180แห่งโรงเรียน66แห่งและก็โจมตีโดยที่ไม่เลือกว่าจะเป็นพลเรือนเป็นครอบครัวเป็นนักเรียนและก็ต้องการที่จะทำลายทุกอย่างในฉนวนกาซาไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านเป็นพลเรือนหรือแม้กระทั่งนักหนังสือพิมพ์สื่อมวลชนก็ถูกโจมตีเพื่อไม่ให้มีการรายงานความจริงที่เกิดขึ้น Yes
Yes, go on, Professor Al Jadba. Yes. Go on. Yeah. Yes. Because these bomb or attacks on Gaza, I mean, 180 buildings were bombed, but a lot of apartments or flats were bombed also, partially, were damaged partially, and many people were killed. What about the murders of these attacks? About 230 persons were murdered or killed during these attacks. I mean Palestinian citizens. One third of them are children and women. Israel claims that these buildings, inside these buildings, some militant people. Yes. I challenge every single Israeli citizen or every single media journalist to mention one militant person killed or attacked in these buildings. They attacked or bombed or murdered innocent people. Many children and many kids passed away for nothing. What is their fault to kill their dreams, their future? Very difficult situation we are facing from this aggression or brutality of Israeli forces, Israeli mission in Gaza Strip. Yes. อาจารย์จัดบ้าบอกว่าทางฝั่งอิสราเอลอ้างว่ามีกลุ่มติดอาวุธไปแฝงตัวอยู่ในตึกต่างๆที่ถูกถล่มนะครับอาจารย์จัดบ้าบอกว่าขอท้าเลยว่าไม่มีผู้ติดอาวุธแม้แต่คนเดียวที่ถูกทำร้ายหรือสังหารจากการถล่มที่ตายนั้นส่วนใหญ่เป็นพลเรือนและ1 ใน 3เป็นเด็กเป็นเยาวชนตายกันหลาย10 คนซึ่งอาจารย์แอลจัดบ้ายืนยันว่าอิสราเอลนั้นเนี่ยไม่ได้แยกที่จะทำร้ายหรือสังหารเฉพาะกลุ่มติดอาวุธที่เขาอ้างแต่ว่าคนที่เสียชีวิตและบาดเจ็บเกือบทั้งหมดเป็นพลเรือนบอกว่าให้บอกมาเลยเพราะว่ามีสื่อมวลชนเป็นพยานมีพยานต่างๆที่จะบอกว่าคนที่ตายเนี่ยมีใครบ้างไหมที่เป็นฝ่ายติดอาวุธที่อิสราเอลอ้างว่าเป็นศัตรู Yes go on Mr. Al-Jabbar Internet จะมีดีเลย์หน่อยนะครับ Okay. Briefly, sir. Briefly or basically. Okay. Continue. Yes, please. Please continue. Briefly or basically, among the people who were murdered or killed in Gaza, children, women, scientists, mechanical engineering, or doctors, or something like that, experts. And they attack not only children or women, attack also scientists, engineers, doctors, journalists, นักข่าว every single person in Gaza Strip under attack, and no one will be safe. No one. ไม่มีใครปลอดภัยต่อไป Also me. When I'm talking to you, maybe in 1 second you will see nothing. Oh, you are safe. You are not safe either. Every single person in Gaza Strip are not safe and secured from the Israeli bombings. อาจารย์จัดบ้าบอกว่าไม่มีใครปลอดภัยแม้แต่ตัวท่านเองที่คุยกับผมอยู่นี่นะครับ Yes, go on. I was trying to translate at the same time. You go on. Yes. Continue, please. The Israelis say that they are trying to hunt down the Hamas, the militants, Okay, continue.
not no my question is the So as we said, yes. every thing สนับสนุนโดย Bit ครับนึกถึง Bitcoin คิดถึง Bit ครับ So we talk about the murders of Israel. Now I will speak about or show you what in the infrastructure. yeah Israel targeted or damaged the only or solely desalination plant in Gaza. Desalination for desalinate water because our water is salty. So we have a planet of desalination to provide houses water or good water. yep. This desalination planet stopped and targeted by Israeli forces. Also, the power station planet also targeted. Sewage water planet or sewage water place also damaged, and we are waiting the environmental crisis in Gaza because maybe sewage water will flood inside Gaza Strip because Israeli forces targeted the sewage water planet or station because this planetบอกว่าอิสราเอลนี่โจม treat the sewage water to treat this sewage water. So we are waiting the environmental crisis in Gaza Strip. Okay, let me So desalination water. Okay, let me translate. Let me translate. Yes. Power station will attack sewage water planet or station or place. ครับอาจารย์จัดบ้าบอกว่าอิสราเอลเนี่ยโจมตีทั้งโรงงานน้ำบริสุทธิ์ทั้งโรงไฟฟ้าแปลว่าตอนนี้เกิดวิกฤตทั้งน้ำทั้งไฟฟ้าแปลว่าจากนี้ไปเนี่ยชีวิตของคนที่อยู่ในกาซาจะลำบากยิ่งขึ้นน้ำดื่มก็จะไม่มีไฟฟ้าก็จะขาดแคลนเพราะเครื่องบินนั้นถล่มว่าในจุดต่างๆเหล่านี้ด้วยครับMr. Jadba, the Israelis say that they are only hunting or trying to get the Hamas, and they call the Hamas terrorists. They are not aiming at the Palestinians in general. Is that true or not? จะมีดีเลย์นิดหนึ่งนะครับเพราะว่าอินเทอร์เน็ตระหว่างกาซาฉนวนกาซากับที่นี่มีปัญหาเล็กน้อยครับอาจารย์ Excuse me, sir. Yes, the Israelis say they are only Excuse me, sir. Yes, they are only targeting the Hamas, the militants, not the people in general. Is that true or not? Yes, this is the propaganda of Israel since 70 years until now. They claim that they are victims, but frankly, the Palestinian people are victims. 100 kids or children and women was killed in this aggression. Are they Hamas? No, they are innocent people. I told you before that they claims that they attacked Hamas. No, they attacked infrastructure. They attacked everything in Gaza to let Gaza disabled to do anything or to move or something like that. They attacked schools, universities, mosques, streets, main roads, hospitals. They close the main entrance
in Gaza, which can export, import goods and goods. Why they close the main entrance? Are Hamas run this entrance? No. The authority who run or which run this entrance, Israel. Why they close the main entrance to the things? ครับครับ So their claims are fake because they I told you I need them or any militant media, any military media of them, or import the main goods or the main food or some to supply Gaza by main normal media to mention anybody killed from Hamas during this attack. Yes okay let me translate People เขายืนยันว่าไม่ใช่ children or kids. อาจารย์แอลจอดบ้ายืนยันนะครับว่าอิสราเอลไม่ได้โจมตีพุ่งไปที่ฮามาสแน่นอนเป็นเรื่องของโจมตีโครงสร้างพื้นฐานของกาซาโจมตีโรงพยาบาลโจมตีโรงเรียนแล้วก็มีทั้งเด็กผู้หญิงถูกสังหารไปแล้วเป็นร้อย Yes go on continue pleaseเนื่องจากตอนนี้ฉนวนกาซาอยู่ในภาวะไม่ปกตินะครับเป็นอันตรายด้วยดังนั้นอินเทอร์เน็ตก็คงจะถูกรบกวนตลอดเวลาผมพยายามที่จะให้อาจารย์แอลจัดบ้าบอกกับเราครับว่ามันเป็นอย่างไรบ้างสถานการณ์ที่นั่นท่านก็พยายามอธิบายด้วยการเชื่อมต่อที่ไม่ค่อยจะสะดวกนักนะครับแต่ว่าก็เห็นได้เนื้อหาครับได้เนื้อหาที่ว่าท่านเชื่อว่ายังไงก็ตามแต่ชาวปาเลสไตน์เป็นเหยื่อไม่ใช่อิสราเอลที่อ้างมาตลอดท่านบอกว่าคำว่าอิสราเอลเป็นเหยื่อของสถานการณ์ล้วนแล้วแต่เป็นโฆษณาชวนเชื่อทั้งสิ้นตั้งแต่ปี1970เป็นต้นมานั้นอิสราเอลก็พยายามจะสร้างภาพว่าตัวเองนั้นเป็นเหยื่อของสถานการณ์ถูกรังแกแต่ว่าจริงๆแล้วอาจารย์เอาจัดบ้าบอกว่าไม่ใช่แน่นอนดังนั้นถึงแม้จะมีอุปสรรคเรื่องการสื่อสารเพราะอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยดีแต่เราก็ได้เนื้อหาพอสมควรนะครับ Thank you very much Mr. Ali El Jadbar from Gaza Strip Okay let's try again ท่านก็พยายามต่อกลับมานะครับก็ลองดูนะครับว่าถ้าเราสามารถที่จะสื่อสารด้วยเสียง Hello yes yes you don't have to use the video we can use a voice so that we can hear each other Okay this is better okay okay I can hear you better now okay can you hear me yes of course okay the Israelis tell me that they are only after the Hamas they call them terrorists and that the Palestinians allow them to use Gaza Strip use the buildings to hide their equipment the war the weapons their intelligence centers so they have to bomb the buildings the infrastructures to get rid of the Hamas terrorists so that Israel can live in peace so that Israel will not be attacked. Is that true or not? Yes. We cannot forget that Israel is an occupation authority. Is an occupation authority. So Israel start to make aggression in Palestine since they occupy Palestine in 1948. So this is an occupation on the lands of Palestine. So international law or international law gives the right
for people under occupation to defend themselves. Okay? Yes, yes. But if we make a simple comparison between the power of Israel and the innocent people or weak state. Look, so the power not equal. Israel have nuclear weapons. Israel has nuclear weapons, have F-35, F-16, and Palestinians have throne. Only they use demonstrating to peaceful demonstrations in front of Israel to express their or deprive their rights. So Israel have mass destruction weapons, but Palestinians has nothing. How they destroy everything in Gaza, but Gaza cannot defend themselves because there is no heavy weapons or mass destruction weapons in comparison with Israel. Okay, let me translate. ถ้าอาจารย์อาลีจัดบ้าบอกว่าอิสราเอลเป็นผู้รุกรานเป็นผู้มายึดครองตั้งแต่ปี 1948 แล้วและกฎหมายระหว่างประเทศก็เปิดทางให้กับผู้ที่ถูกรุกรานนั้นต้องป้องกันตัวเองแต่ว่าอิสราเอลมีอาวุธหนักมีนิวเคลียร์มีอาวุธทันสมัยมากมายชาวปาเลสไตน์ไม่มีอาวุธอะไรเลยมีอย่างเดียวก็คือชุมนุมอย่างสันติและอาวุธที่มีนั้นก็สู้ไม่ได้อิสราเอลนั้นมีอาวุธทุกอย่างและเขาต้องการที่จะถล่มให้กาซาราบเป็นหน้ากลองให้ไม่เหลืออะไรเลย Do you think there can be a ceasefire soon, Mr. Jabbar? Let me say that ceasefire not convenient situation. The power of Palestine not equal the power of Israel. So needs Palestine is to stop the but the aggression don't stop because they cover their actions by USA. You know that. Yes. USA covers every crimes Israel and Security Council failed to condemn Israel Three times. Yes. Security meet 3 times to condemn Israel and to prevent Israel to continue on their actions, but Security Council failed due to American veto. So Israel must stop cannot use fire because Yes. Israel still bombing and action by war then. Yes. เท่าที่พอจับความได้เพราะเสียงไม่ค่อยจะชัดเท่าไหร่ Israel must stop their brutality. ครับผมถามว่าโอกาสที่จะหยุดยิงมีเมื่อไรแค่ไหนท่านก็บอกว่ายากนะครับเพราะว่าอเมริกาเนี่ยต่อต้านความพยายามที่จะมีการแถลงการประณามการใช้ความรุนแรงในฉนวนกาซาโดยอเมริกานั้นไม่ยอมที่จะเห็นพ้องต้องกันกับร่างมติของคณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาติ3 ครั้งแล้วและถ้าตราบเท่าที่อิสราเอลยังโจมตียังรุกรานปาเลสไตน์นั้นอาจารย์อาลีจัดบ้าก็มองว่าคงจะเป็นเรื่องยากมากนะครับ Mr. Ali Jadbar, thank you very much for your time.
I'm sorry the internet connection is not too good. I hope next time we can talk with a better connection so we can communicate more You clearly. hear me now? Yes, but thank you very much. I hope we can find better connection next time in the next few days, so we can talk more. But thank you very much for your comments. Thank you, sir. Thank you very mumuch ครับนะครับนี่คืออาจารย์นะครับ Yeah. Allah. Thank you อาจารย์ สอนหนังสืออยู่ที่มหาวิทยาลัยที่นี่เลยครับที่ฉนวนกาซานี่เลยครับเป็นผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็สะท้อนถึงจุดยืนแนวทางความคิดของคนปาเลสไตน์ได้อย่างดีครับท่านอาลีเอลจัดบาเป็นอาจารย์ที่เอลอักซา University กาซาปาเลสไตน์อยู่คณะ Business Administration and Finance ด้วยครับผมพยายามติดต่ออีกท่านหนึ่งเป็นผู้อาวุโสชาวปาเลสไตน์เหมือนกันอยู่มาเลเซียจะลองดูนะครับหลังจากที่ตัดช่วงนี้ไปจะกลับมาถ้าหากติดต่อได้เราจะได้ยินได้ฟังอีกท่านหนึ่งที่เป็นชาวปาเลสไตน์ที่จะสะท้อนถึงสถานการณ์เราต้องฟังมุมมองทุกฝ่ายเพื่อจะได้เข้าใจสถานการณ์จริงๆครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับช่วงนี้ครับสวัสดีครับสนับสนุนโดย BitCup นึกถึง Bitcoin คิดถึง BitCup และบริษัทกาแฟดำจำกัดสามารถติดตามสุทธิชัย Podcast ได้ทุกช่องทางทั้งระบบ iOS และ Android สุทธิชัย Podcast Anywhere Anytime Any Device